Geil. Kummt einfach mal her, der Depp daher. Könnt aber, wart einmal. Man könnt ja da umspringen. Wenn die nicht stören. Ja, war schon mal nix. Aber das Gute is, die treffen nimmer, gell? Todsicher. Und sie stecken ewig für ei. Pass auf, bin ich da wieder. Ja, so mich her. Ich bräuchte. Ja. Scheiße. Jetzt häng ich wieder mal im Schlamassel, gell? Das überlebst du nicht. Vor dir! Pass auf, da bin ich nicht umgekommen. Toll. Ja, das braucht auch nix, der Herr Chaser. Mein Gott. Ein Athlet is es nicht, gell? Ja, pass auf. Ich hab keinen Peil, wo ich hin muss. Ich glaub, dass ich da hin muss. So. Da kann's aber besser ausgehen. Pass auf, jetzt fort. Draufhalten. Oida. Er ist verletzt. Hier, der Depp, da unten steht er. Toll. Er läuft direkt in die Falle. Ja, da schau her. Da wird mehr geboten. Zu meiner Freude. So, er is fort. Vor dir! Jetzt moin ich, sitzt e bissje AA, dät ich sagen. Oh. Ab damit. Ja, was fort is, is fort. Aber der Blödmann da hinten. Okay, sagt er. Fort is er. Oh Gott, da seh ich nix mehr. Zu viel Sonne. Bewegt sich nicht mehr. Ja, sich freuen sie. Toll. Ja, der Granatenwerfer is relativ nutzlos, gell? Weil der immer selber weghaut. Ja, hat das was gebracht, oder wie? Komischerweise schon, gell? Ja, war der beste Speicherpunkt, den man haben kann. Okay, sagt er. Jetzt mal diese Ruhe, hä? Oh Gott! Von der einen Scheiße in die nächste, gell? Das reißt gar nicht ab. Eine einzige Drecksuppen. Wobei. Du Liegerten. Den Kasperl. Der beste Granatenwerfer aller Zeiten. Der hilft dort sicher. Ja, Mann, was sagst denn? Hat die Schnauze voll? Ich schon. Pass auf, was haben wir da? Ja, Mann, vielen Dank für die Blumen. Ja, die endlosen Tode eines John Chaser, gell? Es könnte sein, dass der andere mich besser trifft als ich. Scheiße. Da hab ich doch gar nicht zum Schießen. Ja, du so mal, hä? Da schlagt die Raketen ein und dann bin ich sofort tot. Ich glaub, der schießt mich gar nicht. Das ist ein tödlicher Blick, der mich umbringt. Alter. Das mein ich, war nicht schlecht, oder? Ja, da ist noch einer. Scheiße. Pass auf, er ist hie. Aber dieser Depp hat einen Bruder. So einen lästigen. Scheiße, da sind auch noch. Die Frage ist grad, wo sind sie, Nick? Die depperten Gegner. Ja, pass auf. Kommt hier noch. Ja, Big Boss, was mit dir? Irgendwann muss mal Schluss sein. Im Grunde stirb ich und spei wie ein Blöder. Gut, is e Tür. Da is zu. Pass auf. Von da bin ich kemma. Ja, möcht er? Möcht er net. Ach so, da möcht er aussi. Der Chaser geht doch so gern Umwege. Eine Leidenschaft. Scheiße. Oida. Pass auf. Geh du rein. Feuer! Ja, Feuer, brauch ich gar net. Bin doch Nichtraucher. Pass auf. Pappenheimer von unten. Oida. Ja, troffa? Net, oder? Ich sehe ihn. Ja, der gute Mann von hinten. Wie meistens. Toll. Der schießt dir jedes Mal in die Schnauze, gell? Ach so, aber da sind sie auch. Das wird verseucht. Die Damen und die Herren, bin ich da. Ein Bayer hat die Schnauze voll. Die anderen sind im Anmarsch. Hier war ein Mann. Ja, meine Raketen sind wie gesagt wirkungslos. Bringt nicht viel. So, ich muss fünfmal draufschießen. Wird beschossen! Ja, da muss ich sagen, das waren die Raketen aus dem Winterschlussverkauf. Die sind schon abgelaufen gewesen. Deckung. Es hagelt. Ja, die trifft sich gut auf der Treppe. Hier ist Ja, springen is auch nicht drin. Aber es geht auch keiner rauf, gell? Ich wart immer, dass ich Depp daherkomm. Haltet ihn! Antreten. Seid ihr mal dran. Ja, die sin grad net so bleed. Pass uff, herunner bin ich zumindest. Aa wenn grad noch über zu viert. Sehr schön. Ein Glück, dass der net abreißt. So, schnell weg, du. Ja, Kumpel, wie oft bin ich schon gestorben? Ich schätz mal gefühlte 1000 Mal. Mei bleede Bullet Time braucht aa so lang. Alter. Oh, schnell wieder. Scheiße. Net die Blei. Ja, Mann, wo is jetzt? Ach so, da haben se ein Loch, schön. Is sauber. Ja, pass uff, da sollt ma am besten net springen.